Bapak Gusti Dusta. Terus isi limacan. Allah, isi. Main-main. Mangkin, mangkin nuwun, Pak Gusti. Mangkin sapuniki carane. Iya. Titiang uning Pak Gusti pasti madué jiwa seni. Iya, uli swabawané boleh. Artiné dia Ayo, ayo. Aduh, tapuh anak tiang kén panabuh. Blatuk. ngindang. Blatuk ngindang. Yén saya niki cocok blatuk ngindang. Ringan makeber. Niki kudiang kal makeber. Ampun. Ampun, blatuk ngindang. Blatuk mumpung punyan jaka. Ah. Ya niki lén. Dangap-dangap. Jeg josan saya tukang kendang jak tukang céngcéng. Tukang kendang amun boh dah. Tukang céngcéng amun kacang komak jenik. Tapi hebat, luar biasa. Inggih, aturan penabuh titiang tepuk tangan dumun. Penabuh blatuk ngindang. Top luar biasa. Nggih, Ratu, napi malih tabuh kompak, penabuh ganteng-ganteng, bagus-bagus, no. Samian bagus. Né paling truna niki tukang suling, dia paling truna. Mana orang paling truna dan terima dah kan. Yé, apa nggak nang tiang Pak paling truna? Padahal niki penabuh duet dan alit-alit dan truna-truna to. Pak, pun tawang tiang lingsir, tapi jeg tetep, wow. Tetep menarik. Iya. Karena Pak wau masa pertumbuhan. Tumbuh ubah. Iya, kita napa Pak tiang suksma, ya tiang Pak pun lingsir, tapi tetep energik. Kayun Bapak nanane alit-alit driki dan kita coba wénten nak siosan, walaupun wénten penabuh truna-truna, dilingsir ternyata nak, ya driki kan sios, niki lingsir-lingsir pinaka penandan alit-alit. Punika ngawinang ya dua kali talit duwe to. Aduh, duh. Jadi yang demen nanti ngaturang ayah mriki. Itu saya nggih. Ada penonton di dalam akéh. Dan kenapa mati? Wénten 20.000 akéh niku. Makursian. Tumben dia mangkin penonton makursian. Yang biasanya ampun nang makursian pakai anak kan apa aja pertama cablak nih gitu aja. Yang niki kan sios. Maya, Bu. Naur. Nah, niki wau top luar biasa. Oh, oke, tepuk tangan. Biarpun naur, kursi tetap penuh. Nggih, yang biasanya tiang ngigel lénan penuh kursi tapi gratis, malah nak negak di kursi. Yang niki kan sios tuh, kénten apa Ibu nggih? Tiang ayah mriki mangda samian polih nonton. Mumpung tiang mangkin mangkin pagarus mriki tuh, malih pidan ya malih wénten karya. Malih pidan ya wénten odalan di puri-puri. Kadung kaya bapak tukang suling tiang niki ngantin, bang tiang lah. Emang tiang gaé lah kan. Iya, jakti, mumpung tiang pang polih ngaturang ayah tuh, bangga jakti di tiang tuh. Kadang ini situasi mriki becik nih. Nggih, Ratu, ibu-ibu tiang malih tuh cantik-cantik saja. Niki ben ibu nih baju putih niki tuh, cek persis karo kembaran tiang ragane tuh. Ibu pun apa tawang tiang, Bu? Bu dan terima. Nika kembaran tiang wau kena cek masem sing kenyem ibu itu. Tiang penawang artinya masa cara rago cablak gitu. Nggih, kénten lah perlu nganggen bayun tiang ngaturang ayah. Nah, yén ibu nih agak tiduran ke babu ya persis kembaran tiang nika. Nggih, wih cantik. Cantik ragane tadi. Oh, samian ibu-ibu tiang cantik mriki. Yén asané mriki jeg telung pacekan polih rejang rendeng. Oh, ibu-ibu tiang apa polih ngayah rejang rendeng, Bu? Ampun, kudang pacekan wénten rejang rendeng. Kalih. Wih, duh, niki cantik-cantik nih, duh. Ini ibu-ibu tiang langsing-langsing niki jeg cocok, jeg pas rejang rendeng. Tiang dateng tawang di banjar, répot, mana penabuh nganti gamelan malih, Bu. Jadi langsing-langsing rejang rendeng, ada pasti pun gamelannya biasa kénten. Ya tiang lagi milu rejang rendeng, kesehatan rejang ganti nah, Bu. Rejang rondong ini ada. Ada. Tiang bayun dia tuh. Ada geng cicing kan. Malih bos sidang ya tuh yang turun dikit. Eh, becik, aduh, dekorasi becik luar biasa, kéngkén dia taruh di center. Eh, aduh, dicorang tiang sebat mriki. Wénten liang ya pasti kan, sangkal pun liang, pasti wénten sebat, liang tiang polih ngaturang ayah. Panggih tiang Ratu Ida Dané Ratu Ratu Dapdap, becik, trepti, wénten sebat, napi. Ados tiang, tiang pun tua, wau polih ngaturang ayah mriki. Coba tiang hari bajang paling ada orang mriki ngayah mriki. Bisa tiang majodoh ajak bapak niki. Bin kena ragané. Kayang niki jumahné, Pak. Nggih, kayang raga pada nu mitis. Ada ya tiang Pak panjang umur, Pak panjang umur. Artinya bin pidan, Pak, tiang. Karena tiang dol sama pemimpin mriki, oleh wau masuk mriki ampun, banjar napi wasan niki, Pak? Pancoran. Aduh, kaditu, dogén baju manjus nih, kaditu kalau manjus bakal sabun gitu, kadén yang ada pancoran. Sejuk, nyaman. Oh, punyan-punyanan magenep wénten. Wau gén tiang turun dari kopi, punyan manggis enget saja, Pak. Nika mah kadén tiang buat gumi driki. Tapi, Pak, napi malih, Pak, tukang suling. Tiang ja inget ke masa lalu, Pak. Segan. Yén cara mangkin kan gampang ngalih tunangan. Jakti ngapa ape saling pagedénan, ape nyambung komunikasi. Cara pidan ngajak tiang, "Ya, Pak, ijo ada ape?" Paling ape apa sing ngelah, Pak, oh. Kalau kéweh ngalih tunangan. Cara tiang ngalih tunangan paling anggap di kayuh intip, oh. Nya kayuh ketukar deh, bendo. Tunangan tiang gitu masih. Kalau betiang duur ketukar intip apa? Memodal suling masih. Yén cara pidan ulian suling bisa tertarik. Ulian gendingan bisa tertarik. Ya cara mangkin kan, ya, di tengah kamar ini dah mereka janji. Cara tiang pidan, bogen duur ketukar deh kan, nyelisi apa tunangan, intip uling dibet deh. Pak Sarwan gobané bagus apa kocok? Bogen tiang bergaya nyuling uling dibet deh. Adi bujuh cangkem nyuling, Pak. Nah, Pak, sulingin, Pak. Pengingat yang selalu. Nah, ini Bapak tiangé, niki betok luar biasa sulingin. Jadi, Pak, tiang pengtawan munyin suling ya, Dor. Kalau panggilnya munyin suling, pengingat yang masa lalu. Dor, dalila, dor, dalila, lim, dim, dim, dim. Dor, dalila, dor, dalila, lim, dim, dim. Ayo, pas. Pas. Aduh, slow dulu ngetén ya. Baca apa? Baca apa? Dor, dalila, dor, dalila, lut, dut, dut, dut. Dat, dat, dat. Dat. Jadi mana tukang suling senior, senior, dua. Bakah kuluk-kuluk dia lo. Aduh, Pak, adinya persis nak munyin suling gitu. Pidan tunang tiang gitu apa nyuling? Yang sing pernah kan tiang bisa, Pak, ngintip tiang manus pidané. Ampura. Ada ngaco titiang matur. Kadi atur titiang wau nak nika sangkané liang, napi malih panyanggra becik sipisan. Niki khusus wénten panyanggra pragina Bu Mega, Miratu ragané becik pisan nyanggra pragina, rasa semua titiang ring Bu Mega niki. Malih pidan wénten odalan pamandin tiang ayah mriki. Jadi, ngrereh tiang ampunang bayah. Oh, sanigel Bu bayah. Ada. Tiang nang sampun liang kan bayu. Ibu-ibu niki rajin-rajin. Dan cara timpal tiang lo kembung, Bu. Lega digantung ané. Ples, kita nampak nang pada lawar, aduh sate, kalau manja males. Tuh, dingah kan di pala ngocet tuh. Iya lakon itu. Lu jeneng ngerok itu. Lain. Nah. Cuek. Kampun iya, pas repot dulu, tapi makalo kan. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kengken jaten mula sing kena pengingetan, no? Bagaimana pengingetan dia matakon? Ya, aduh, nek subala kembung yang kadén ni. Weh, dong tuang ibu. Tulen nak penonton ni Ratu, dadang trepti malinggih makejang, keblis ketang ibu ni. Oh, nyebeling duni ditu dong. Sebab? Nah, yén kéto ngoyong, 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 jadi tu malah dasang. Ini jajo apa jelangket di kolong. Langai bawa pajang, penampu ganteng-ganteng, ingin jalan pang cantik, pang menarik. Lo, dah lo, dah, dah, bang dewek lo. Oh, sayang. pang kéto suba tuun iriang. Tiang aturang ayah lo. Tiang matur ring ibu-ibu sané tugas ring perantenan sira, Bu? Kemudian? Tiang nunas, aturan jebos mriki. Kemudian? Ambil cipluk kan. Apa orang ini kamu? Kadén sing lo mesua. Jadinya sing kena mengingatkan. Sing kena mengingatkan. Itu angin baune. Pada ya? Jani jang ini kayaknya ledakan ini pemedaknya makanya. Terutama ada istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip banget ada saya potongnya dong, cara cang. Eh, kéké. Bas kegeeran dari jelema. Maksudnya kéké nih. Nengeng matanya. Man yang ada saya longnya potong cara cang gitu. Wih, sedap banget. Maksudnya? Ini kan sing mana sih? Oh, yang ini di Pancoran sing mana yang ada yang saya? Jelas sing mana? Ada mak ada sing mana po? Karena potongan lu lain daripada yang lain. Hah? Potongan yang lain, yang lain kebunyi. Ini sing mana nih saya? Mandi jo ini dah. Coba aliang artis penyanyi yang top di Jakarta. Iya, aliang artis penyanyi yang top di Jakarta caranya. Yuni Shara. Kéngkén Yuni Shara. Cantik jelas kelihatan. Mana yang cang? Yuni. Yuninya. Saru. Maksud sarune kéngkén to? Baru lo pesu tukang cécéng das makecos. Ada gitu? Nah, jeng. Oh, iya. Ya, dunia kan santai penabuh makejang. Bener. Pas ada penari ini semalu tuh. Begitu? Oh, nak cuma oleh beden. Oleh beden? Batis. Benar, beden mula batis, tongos menido batis. Bangkiang, bangkiang. Dido bangkiang. Maro baong. Iya, cang kéngkén cingak gitu. Bingung tukang kendang. Ada bakal bingung? Cingak oleh beden. Oleh beden. Batis. Bener, beden mula batis, menido batis. Tidur batis ada gambar. Maksudnya sing ada gambar apa? Tidur batis mau baong sakitan tuh. Amat saru jelema. Ini kasal tuh manu ada timpal mereren lama. Sih gitu. Hei, marah. Tukang suling ngudiang angut-angut. Iya, makanya nyuling biasa, nyuling ampunang bingung. Santai aja nyuling jelema ngigel. Promosi. Cang sing promosi. Da jengi na sasai aja-aja. Nah, dia mah kesiap. Dini ida dane terutama ne lanang-lanang. Oh, iya. Dunia ada ke dini. Ah? Ya don cang ling di mobil. Ada lanang-lanang melinggih ditu di jaba. Engken. Makesiab nepukin. Ah, ada makesiab? Mara don cang, eh! Apa teko mai ne? Jelema apa penyu gitu. Cek, cek. Tapi sing masalah cang betau kan pancang jelek. Pantes cang mai niki ngatur ngayah, pang ada surya. Yang penting minyak pisné cang. Nah. Dua bungutnya, tapi sing masalah biar aja cang wadon, cang paling polos tadi jelema. Ah, né. Kéwala cang tetep nunas ica dini di Pura Dalem. Suka. Mapan tumbén cang mai ngaturang ayah. Oh. Nunas ica cang punia. Nunas ica pangicénan selamat. Sing. Pang murah rezeki. Sing. Kenapa kena sih? Madak pang ledang sesuunan di Pura Dalem, pang jani cang dini icéna nunas jodoh. Ya. Jadi titiang jujur niki matur ring Ratu Ida Dané sareng sami, titiang dadi bajang kéweh malih calon kurenan mapan potongané usak. Mangkin titiang mriki matur pamekas sané lanang-lanang, sapa sira kayun? Nah. Terus nama titiang. Mari. Mari. Ratu, sesuunan titiang. Kéngkén? Sané malinggih ring Pura Dalem. Suksma sampun mapica jodoh. Tuh, Déwa Ratu. Mari nunas jodoh, langsung nyodong jodoh. Jadi, mula seken dini milu jodoh, cang. Né mara sing lengah dah né. Maksudnya? Kemudian awak gedé, milih né gedé. Nyi demen lengah, keneh nyiné cang gedé, ngalih saya tukang suling ini. Ah, kan luung. Pedalem. Adi pedalem. Nyi sing nawang generasi penerus jani, wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Mana di atas? Yén cang ada ngajak tukang suling, maka tetas tulangnya. Iya, Pak. Luar biasa. Yén beragane ajak nganten seimbang main. Ah. Artinya pas malam pertama. Aduh, pasti mesra. Jelas mesra. Ah. Yén ragane di durin cangé, cang sing masalah. Ah. Yén cang di durin ragane, ragane sing masalah. Ah, siapa? Kéwala lacur. Lacur ini? Yén kanti cang mai nganten ke gumin Pancor ngajak beli to. Oh, ini. Sengkala. Sengkala ini. Bisa sing ngelah panah. Wah, ada bisa. Tuh kéngkénang gedé, gedé, curu gedé, yén atep basang, yén mapanah. Nah, hitungan berdua itu nih. Cek jojo, cang nganten ke gumin Pancor kéwala perawan dina. Cara neket barang ya seksa. Tapi kena pikir, ah. Eh, beli, nyén adané. Masaut beli jelema matakon, eh. Nyén adané. Putunya. Ah? Ah? Rinda. Putu Rinda. Wow. Keren ada. Ganteng, bagus. Lu adané kén jeneng. Eh, ini perawakan. Ngomong ganteng itu. Yén tak kencang putu. Iya. Yén kéné potongané paling sing canang genten meraga manggis pangonangan capung Bangkok. Apa artinya itu? Saja barangnya kencang cara linggis sakéwala tonen goyang sebelah lo. Tapi sing masalah ini putu. Pokoknya yang pasti mau jodoh ngajak beli. Iya, aduh. Apa cang awinan serius keneh cang. Apa ngawinan cang? Pang berat. Nisan bener ngenah di piana di bisanya. Masa ngipi? Sekan cang sing nyangka marang nyeledek. Oh. Wow. Nah, lalu beli. Dadi matakon. Apa takonan? Dija maan meli ukuran celana. Kan kéto takonan, bener dija maan. Cang kan perlu tahu soalnya cang gedé, ragane gedé, kéweh ngalih ukuran. Bener dija maan. Né bedawang cai pacang main ngatur ngayah ling puang sing makelana jumah. Jangan. Beli. Iya. Sekan-sekan beli bejodoh. Ngoda kéné. Layon tiang iba maplisan. Kumpul ragane bajang. Mana kalung dong? Masyarakatnya pasti makejang berpikir. Apa pikir? Ternyata dua céléng itu magending. Nipisan. Inggih. Kéngkén? Gampang. Kéngkén carané? Pang sing berpikir. Kéngkén? Pang énggal ka bedéh. Gelulukan itu. Sing serius, betegak né. Betegak. Né kudu ngisi aja, Bos. Nyoman Jaya Prana. Tadi masih Jaya Prana. Bang berat di kéné-kéné né cang makeneh dadi layon sari. Tulungin tiang, Bos. Kita perjuangan. Pada dinas polisi yang nulungin déwék tiang. Ayo, dadi drama. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Hah? Duaning Beli Putu niki jodoh titiang. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto juga. Hei, Bapak ngajak Beli Putu? Kenapa, napa? Prawedding. Tapi di tegal jang anggon ngulah barang sangit. Aduh, sengkala, sengkala. Sengkala kéngkén? Sengkala. Kéngkén? Mara ngisi ya ada blimbing matana. Hah? Apa mara gitu? Kebeng-kebeng selat kamon. Pasti menafsu putu. Lagi menarik kan lo? Jaja sato, jaja uli. Pasti masih bangun sing ngidang. Hah? Nah, bangun, bangun, bangun. Nah, bangun. Nah, sini. Ayo. Ternyata putuné gelem-gelem. Engkén, engkén. Bisa gelem. Mai bangun beli. Aduh, yang gelem-gelem. Gelem engkén. Gelem engkén. Asam urat kumat. Buta tumben tiang buka kéné. Rasa buta kéné nani tadi rasa. Jadi cinta mati. Lain. Engkén. Mara tepuk cang bapakné. Engkén. Mara gesek, mara tepuk. Adi ya? Bang berak uling ditu dunian peleng sing kena bang ngingetin. Apa kadén lo? Kadén cang batu makaput kasur. Perawakan. Eh, melu, Pak. Pelih ngangonin bodi né. Adi pelih orang lo. Yang biasanya cara cang, cara nyi Citra White apa? Ragané? Citra Black. Eh, kita gini, Pak. Nah, bodoh ganteng kan awak dong, bro. Bilang kita menguang beli. Kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Mana deh? Es. Ya. Kayang galung silih pok sandalé nah. Belum ada kan ketara. Ada nomor, sira wastané? Pak Gusti sira? Pak Gusti. Bapak Gusti Kristo. Terus isi macam. Allah, nek isi. Main-main. Mangkin, mangkin, nuwun, Pak Gusti. Mangkin sapuniki carane. Iya. Titiang uning Pak Gusti pasti madué jiwa seni. Iya, uli swabawané bener. Artiné déwék taksih pecul main ngaturang ayah. Inggih. Mangkin ngiring sareng-sareng ngaturang ayah. Yén kayun Pak Gusti sareng ngaturang ayah wénten hadiah gratis saking Jero Kotong Mas spesial. Wow, wow, apa? Menginap satu hari satu malam. Ring hotel mewah, Pak Gusti. Ring hotel mewah. Ring Pura Mrajapati. Ya. Mangkin, sapuniki carane, titiang joget, Pak Gusti pengibing. Nggih. Kéngkén, aduh, aduh, aduh. Biasanya apa nih, aduh, aduh. Jelema, ngigel nih, jelema. Tari Bandola. Iya, biasa. Nah, temen iko lemah sih joget. Aduh, galak, aduh, galak. Ya, malah panas, panas. Ya, berani lo, berani lo. Ya, ya. Ya, kadang-kadang kalau mau sambung, kadang. Pak Gusti itu seger apa gelem-gelem? Iya, Mas. Ada gelem-gelem kan orang anak. Mana kondensor tadi mencelep, ya anyang-anyangan tuh. Ayo, ayo. Swastiastu, Bapak. Nah, ini mara ya. Gelem-geleman. Tapi gelem. Mahnya kumat. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Beri masih. Nah, itu yang penting. Nih, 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 dagang semat nih. Ya, ya. Bangun. Penari es, es, es. Ternyata sing uling Pancoran nih. Uling iya. Uling Mataram. Adi ya? Manusia tanpa rambut. Perawatan ya. Perawatan ya. Ayo. Nah. Ini harus saya. Nah, ya ini baru lebih cocok, Cang. Dadah misi tekap mau potongan bepatuh. Biarnya cocok aja nganten. Cocok ini kan. Gedé pada, tegeh pada. Oh. Yén ngelah panak jeg pasti pentol bakso lé kata. Ben binyap sing katané anak karya gedé beli. Oh, kuliah. Binyap jam 12, 12 tangkil ke Pura Dalem pedidinan. Ah, nunas apa? Da nunas seger, da nunas sugih. Kenapa nunas? Bok tunas. Jadi lah mulai kita zaman apa aja sebelah kita tunas. Amelin. Iya. Ayo, ayo. Jerih, jerih, jerih. Nah, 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 nah. Dingeh nyi mara munyiné. Aduh, ngoyong, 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 ngoyong. Orang ada mau balik. Oh, ya, ya, ya. Tapi ternyata luar biasa di jam aja ngigel kéto, Bu. Jam ngangkat tangkukané. Ngeres ya, Mas. Masih ada pakai ngigel tapi suksma, Bli. Iya, suksma. Iya, itu ya, lembut. Dia peringatan tangkil di Pura Dalem jam 12. Udah. Nunas bok. Tahu ya, Bang. Nah, berarti pamekasnya. Artinya lantas sangi déwék icén galang aturang ayah ngibur pamekas Ratu Ida dané sareng sami. Tidak kalau ada karya aku cari jani makin yo. Liang saja kena jani. Nih, nyinahang pamargin karya, mamargi antar, rahajeng. Nah, beneh buka raosné. Di samping tu, makada liang kayun déwék sing jaga, Wén. Unduk apa? Dadi mapan maan, undaman mai ngaturang ayah. Nah. Ada lantasan Arya magajaran cara sami. Dadi lantasan déwék anak bajang. Nah, tu di pamekas. Ayo nyakadé ninggalin lantas pamedek lanang-lanang Déwa Ratu akéh. Lanang-lanang akéh pasti akéh, né truna-truna. Punya nawang saget dini saja kecunduk ngajak jodoh amat luung idup. Ya Ratu, i déwék pangabdi ngaturang ayah mai apa? Di samping nunas pang slamet, pang saja misi cara raos ilong. Nah, Ratu. Sapasira menawi prapti. Iya dong, Déwa Ratu. Iya, namanya kita dirasa bejaran karyané lo. Pasti kesuake. Para panjak, para pamedek, né malinggih joh. Mara lantas.